Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sidang para penonton yang dirahmati Allah sekalian, para habaib, para tuan-tuan guru yang dirahmati Allah sekalian. Terima kasih diucapkan kepada tuan-tuan puan-puan yang telah subscribe video saya ini, YouTube channel saya ini. Mudah-mudahan kita sama-sama boleh, dan mudah-mudahan kita semua termasuk diri saya sendiri dapat mengambil manfaat daripada perkongsian video ini. Jadi pada kali ini kita akan meneruskan pembacaan kitab kita, kitab Munyatul Musalli yang telah dikarang oleh Al-Allamah Syekh Daud Abdullah Al-Fatani. Pada katanya, kata pengarang kitab, kata musannif, dan firman-Nya Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal musyrikin. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, kembalilah kepada Allah, patuhlah kepadanya, dan tetapkanlah dalam mengerjakan sembahyang menurut rupa bentuk yang disuruh oleh Allah Ta'ala, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang mempersekutukan Allah. Ayat 31 surah Ar-Rum. Jadi pada syarah pada kitab ni, syarah pada kitab Munyatul Musalli ni, mana munibi ni tu kan, munibin maknanya perkataan asal dia daripada perkataan makna inabah, dan munibi ni daripada perkataan, maknanya munibi ni berasal daripada perkataan inabah yang membawa maksud kembalilah kepada Allah, dan kembalilah kamu kepada Allah. Kemudian wattaquhu, kan, perkataan attaquhu tu bermaksud takutkan Allah Ta'ala, takut akan Allah. Dan wa aqimus salah, maknanya erti iqamatus salah, maknanya mendatang dengan dia, mendirikan dengan dia, mendatang dengan dia atas wajah yang disuruh oleh Allah. Maknanya orang tu perlulah, dan kita semua perlulah sembahyang. Kita perlulah sembahyang seperti mana yang telah diajarkan, seperti mana yang disuruh, yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Dan firman-Nya, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un, hinggalah kepada firman-Nya, walladzina hum ala salatihim yuhafizun. Ayat surah Al-Mu'minun, daripada ayat qad aflahal, bismillahirrahmanirrahim, qad aflahal mu'minun. Jadi yang lengkapnya, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafizun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun walladzina hum li amanatihim wa 'ahdihim ra'un walladzina hum 'ala salatihim yuhafizun. Jadi qad aflahal mu'minun, kata sesungguhnya berjayalah orang-orang yang beriman, yakni orang-orang yang beriman yang tetap berjaya mencapai keselamatan hidup di dunia dan kebahagiaan yang kekal di akhirat kelak. Ialah orang-orang yang mengerjakan suruhan Allah Ta'ala dan menjauhi larangannya.
iaitu mereka yang khusyuk dalam salatnya. Ini kena laki di sinilah. Iaitu dia kata mereka yang khusyuk dalam salatnya, yakni salat yang sempurna ialah yang dikerjakan dengan khusyuk. Solat yang kita kerjakan yang dikatakan sempurna ialah solat yang dikerjakan dengan khusyuk, yakni sepenuh-penuh hormat dan ingatan meliputi anggota-anggota badan dan hati. Badan dia tetap khusyuk, hati dia pun tetap khusyuk. Tidak ke mana-mana, tidak pergi tempat yang lain. Dan mereka yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang sia-sia, dan mereka yang berusaha membersihkan hartanya dengan menunaikan zakat harta itu, dan mereka yang menjaga kehormatannya, yakni yang menjaga nafsu syahwatnya dari perbuatan zina dan liwat, perhubungan jenis lelaki dengan lelaki, musahaqah, yakni perhubungan jenis perempuan dengan perempuan dan sebagainya, kecuali kepada isterinya atau hamba sahayanya, yakni hamba sahayanya yang perempuan gundik yang berasal dari tawanan perang Sabil yang berlaku antara orang-orang Islam dengan orang-orang kafir dengan tujuan menegakkan agama Islam. Maka sesungguhnya mereka tidak tercela. Kemudian sesiapa yang mengingati selain dari yang demikian, maka mereka lah orang-orang yang melampaui batas, yakni siapa yang mengadakan hubungan jenis dengan yang bukan isterinya atau hamba sahayanya, maka mereka lah orang-orang yang melanggar batas larangan Allah Ta'ala. Dan mereka yang menjaga amanah dan janjinya, yakni orang-orang yang beriman, yang berjaya itu ialah orang mereka yang apabila diberikan memegang amanah, mereka tidak mengkhianatinya. Bahkan mereka akan menjaga serta menyerahkannya kepada tuannya. Dan apabila mereka berjanji, mereka tidak mencabulinya. Bahkan mereka akan menepatinya. Kerana perbuatan khianat dan mencabuli itu ialah sifat orang-orang munafik, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka yang tetap memelihara salatnya, yakni yang tetap mengerjakannya pada waktunya dengan cara yang sempurna. Itulah intisari ayat, dan itulah intisari ayat dari surah Al-Mu'minun tadi, daripada ayat yang pertama hingga ayat yang ke-9. Yang dikehendaki di sini ialah yang dikehendaki di sini khusyuk tadi. Sembayang, kalau sembayang perlulah kenalah khusyuk. Jadi sebab diturunkan ayat allazina hum fi salatihim khashi'un tadi, hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza shalla rafa'a basarahu ila samai fanazalat allazina hum fi salatihim khashi'un fata'ta'a ra'sah. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila baginda bersalat, baginda mengangkat matanya ke langit. Pada ketika itu sebelum turun daripada ayat ni, maknanya Nabi mengangkat matanya ke langit. Maka turunlah ayat allazina hum fi salatihim khashi'un, lalu menunduklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepalanya. Sebelum daripada itu, baginda Nabi sembahyang dengan mengangkatkan kepala, mengangkatkan matanya lah, tengok ke arah langit. Jadi bila turunnya ayat ni tadi, maka lepas tu baginda pun menundukkanlah kepala baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sambung lagi, dan firman-Nya lagi, Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu khairu manu'a illa al-musallin alladzina hum ala salatihim daimun. Al-Ma'arij ayat
ayat yang ke-19 hingga ayat yang ke-23. Artinya, sesungguhnya manusia diciptakan bersifat keluh kesah lagi kikir. Apabila ditimpa kesusahan, ia berkeluh kesah. Dan apabila ia mendapat kebaikan, ia amat kikir, kecuali orang-orang yang mengerjakan salat, yang mereka itu tetap mengerjakan salatnya. Maknanya perangai manusia ni dia kata keluh kesah. Perangai orang-orang, perangai manusia ni keluh kesah. Dalam syarah dia kata, perangai manusia ini, dalam ayat ni Allah Ta'ala memberi peringatan kepada segala tabiat-tabiat manusia dan bersifat mereka dengan keluh kesah dan terkejut dan menegah, yang berhimpunkan segala usul akhlak yang dicelakan. Jadi terhimpunlah kan, berkumpullah sifat-sifat akhlak-akhlak yang dicelakan pada itulah, yang terhimpunlah segala usul akhlak yang dicela. Kemudian Allah Ta'ala mengistisnakan orang-orang mukmin, kemudian Allah Ta'ala mengistisnakan, kemudian Allah Ta'ala mengecualikan orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman, yang beramal amalan yang saleh, supaya jadilah mereka sebagai tauladan dan contoh untuk manusia seluruh. Maknanya perangai dan sifat akhlak orang-orang yang beriman tadi, yang beramal soleh tadi, yang dijadikan sebagai tauladan dan contoh kepada seluruh manusia yang lain lah. Maksudnya ayat tersebut bahawa dijadikan manusia itu resah gelisah. Manusia itu sentiasalah rasa resah gelisah, sedikit bersabar, tiada bersabar atas bala, tiada syukur atas nikmat yang diberi. Yakni manusia itu bila ditimpa kepapaan dan kesakitan dan sebagainya, maka ianya banyak resah gelisah. Bila sakit, bila apa, maka banyaklah resah gelisah, terkejut dan mengadu-ngadulah, mengadu orang tu, mengadu orang ni. Akan tetapinya apabila ia beroleh kesenangan dari kekayaan, pangkat, kekuatan, kesihatan dan sebagainya, maka ianya banyak menegah dan menahankan dan bakhil di atas yang lain daripadanya. Bila susah, resah gelisah. Bila senang, lupa pula. Bila sudah kaya, bila sudah berpangkat, bila sudah ada kekuatan, bila ada sudah sihat dan sebagainya, maka mereka lupa pula. Manusia ni lupa pula, menegahkan, menahankan dan bakhil di atas yang lainnya. Tidak mahu buat benda-benda yang baiklah. Itu perangai manusia. Dan itulah perangai manusia. Memang betul lah. Apa yang telah termaktub dalam Al-Quran. Dan apa yang telah termaktub dalam Al-Quran itu benarlah. Dan amat benarlah sekali. Qala musannifu rahimahullah ta'ala, lagi pun sembahyang yang sebenar itu dapat mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar, seperti firman Allah Ta'ala, wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Dan tetaplah dan dirikanlah olehmu akan sembahyang, bahawasanya sembahyang itu menegahkan daripada kejahatan dan pekerjaan yang mungkar, dan sesungguhnya zikrullah itu terlebih besar. Maka orang yang mengerjakan sembahyang sebagaimana yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya, sembahyang tersebut akan menghalangnya daripada melakukan pekerjaan yang jahat. Jadi orang yang mengerjakan sembahyang dengan sebenar-benarnya lah, mengerjakan sembahyang seperti mana yang disuruh oleh Allah dan Rasul, sembahyang tersebut akan menghalanglah daripada melakukan pekerjaan yang jahat. Jadi macam manakah, nak masuk tajuk barulah, macam mana pula, macam mana cara sembahyang yang sebenarnya. Sedangkan kita telah, Nabi telah meninggalkan lebih daripada 1400 tahun yang lalu.
Macam mana kita nak tahu cara sembahyang yang sebenarnya yang dikatakan tadi? Sembahyanglah kamu ikut sembahyang yang diajar oleh Allah dan Rasul. Macam mana? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Bersembahyanglah seperti mana kamu melihat aku sembahyang. Tadi inilah cerita dia. Sembahyanglah kamu seperti mana kamu melihat aku sembahyang. Jadi kita telah lama ditinggalkan oleh Nabi, maka hendaklah kita rujuk kepada ulama-ulama yang telah terdahulu lah. Kita kena rujuklah. Kena rujuk, tengoklah, pelajarilah, tataplah. Tengoklah, pelajarilah. Dengan para tuan guru, macam mana yakah yang dikatakan sembahyang, yang dikatakan Nabi cakap, Nabi sabda tadi lah, macam manakah yang dikatakan sembahyang yang seperti mana yang sabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa? Sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kamu seperti mana kamu melihat aku sembahyang. Kita hendaklah mengikut apa yang dikerjakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diambil daripada ulama umat Islam yang terdahulu hingga kepada ulama-ulama yang terkemudiannya. Jadi cara dia ialah kita lihat dan pelajari daripada kitab-kitab ulama yang telah terdahulu hingga ulama-ulama yang terkemudian, seperti yang disebut dalam kitab-kitab mereka, seperti mana yang telah termaktub, yang telah ada dalam kitab-kitab mereka, dihuraikanlah satu persatu secara tafsil, secara terperinci macam manakah sembahyang yang dikatakan mengikut sembahyang Nabi. Mereka ini dianggap orang yang tetap dalam mengerjakan sembahyang dan memeliharanya. Mereka inilah ulama-ulama yang telah terdahulu hingga ulama yang telah terkemudian. Inilah dikatakan orang-orang yang telah mengerjakan sembahyang dan memelihara sembahyang itu. Bukan hanya mereka ni mengerjakan sembahyang, bahkan mereka memelihara sembahyang dia. Ada hak-hak dia, dan ada perkara-perkara yang penting yang terkandung dalam setiap rukun-rukun dan juga syarat-syarat dalam sembahyang itulah. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, rupa sembahyang. Rupa sembahyang, dia kata sembahyang ada dua rupa. Sembahyang ada dua rupa. Ia tidak akan lengkap dan sempurna melainkan dengan adanya kedua-dua rupa ini. Maknanya tidak akan lengkap dan tidak akan ada sempurna melainkan sembahyang itu ada dua rupa ini, iaitu yang pertama rupa luaran yang sempurna dan juga rupa dalaman yang hakiki, hakikat batin. Ada rupa luaran dan juga rupa dalaman, iaitu hakikat batin sembahyang tu. Rupa luaran. Jadi rupa luaran ni macam mana? Maknanya dari segi luaran ni macam mana dia katakan sembahyang tu? Yang pertama dia kata syarat itu sebagai rohnya. Syarat itu sebagai rohnya. Rukun itu sebagai kepala dan badannya. Rukun sembahyang itu sebagai kepala dan badannya. Sunat abu'ad itu sebagai anggotanya. Dan sunat hay'ah itu sebagai bulu perhiasannya. Ada rohnya, ada kepala dan badannya, ada anggotanya, ada juga bulu-bulu perhiasannya. Segala syarat, rukun yang zahir dan sunatnya terbentuk daripada perbuatan berdiri, takbir, membaca Fatihah, rukun, i'tidal, dua sujud, duduk antara dua sujud, duduk tasyahud, tahiyat dan salam. Jadi terkandunglah segala syarat rukun zahir dan sunatnya tadi. Maknanya pada perbuatan berdiri, takbir, membaca Fatihah, rukuk, i'tidal, dua sujud, duduk antara dua sujud, duduk tasyahud, tahiyat dan juga salam. Itulah yang dikatakan rupa luaran bagi sembahyang tu. Manakala rupa hakikat yang batin pula, ila akhirih, wallahu a'lam. Kita akan bersambung dalam video yang akan datang. Wallahu a'lam.